Uno, sin conflicto y sin polarisacion. No ta cuestion di critica un gobierno, manera awe m'a sinta cu ATIA, tambe m'a sinta cu OPA aña pasa, sin critica gobierno y sin crea polarisacion. Gewoon atende riba puntonan, mi ta kere ATIA tambe a bisa un rato pasa, puntonan cu 15 aña pasa caba ta un discusion, 10 aña pasa ta un discusion, nos sa cu awe ainda ta un discusion, por ta den un bachi nobo, nos tin cu atende cune. No ta un fout di e gobierno aki, no ta un error di gabinete Wever-Croes. E ta un error di pensamento durante añanan cu nos a funciona den un forma ekivoca como pais, a hinca nos den e situacion cu nos ta aki. Anto, asina e carta pa Prome Minister tambe ta bay. Mi ke wak un Prome Minister, manera cu el a actua den caso di COVID, el a bira catalisador, el a bira e lider pa carga nos door di COVID, na un forma di elogia, pa nos por sali for di dje, ta caminda nos ta na momento aki. Mescos mi ta haci un yamada na dje awe, yama dialogo aki nacional cu nos tur sa. Nos tur ta discuti cu tin de departamentonan cu mester wordo independisa, privatisa. Nos tur sa gobierno tin un cantidad di edificionan para cu no ta wordo usa. Nos tur sa, den caso aki, cu nombramento di empleadonan publico ta algo cu mester wordo separa, depolitisa, tanto nombramento, tanto bevordering, tanto e retiro di ambtenaren mester sali for di man di ministerraad, no mester wordo hende di ministerraad. Rapport Fowler bisa cu 20 aña pasa, 25 aña pasa, nos sa cu tin un cantidad di compromisonan, cu nos mester pasa leynan, cu gobiernonan no por compromete, no por ta asina cu un politico ta bin, anto el a haya un chance di bira minister un periodo, pero ta compromete pais den 3 aña, 4 aña cu el a sinta como minister, pa next 20 aña, 25 aña, den proyectonan miyonario, cu e no ta bay ni pa plania e cobransa cu mester tuma lugar of ehecucion di proyectonan aki. Ta tipo di cos cu nos por cambia, cu no kiermen cu e gabinete kier haci algo robes, ta cos cu mester resolve cu nos experiencia den e añanan cu nos tin di Staatsaparte, awor cu nan ya caba yegando casi 40 aña, cu nos por bisa cu tin ban siña di nos error, ban siña di cos cu bay robes bou di tur gobiernonan, anto tin e grandesa awe di bin hunto, pesey hunto cu tur gremio. No ta cuestion di cu nos tambe sinta manera antes ta sinta den dialogo social pa wak nos ta culpa otro pa no tin nada going on, no tin medida o no tin nada. Awor tin momento pa sinta, pone e 10 puntonan cu nos ta bisa den esaki ta cu nos ke traha hunto riba dje con en conhunto sector priva cu sector publico, nos por logra mehora e situacion di baha gasto di gobierno drasticamente y hunto cu esaki crea eficiencia y productividad, cu na final di dia ta mescos cu si bo baha gasto drasticamente.